Hehna le sinsona. Thulu thangah huai tak ei mate. Tuni tak i thulu ding pen hehna le sinsona hi. Ina, bang hang a hih thulu hong teel ka hiam cih leh, hehna le sinsona. A heh ngei lo teng khut lam sin vua khong ci phial ding ka hi a le. Sinso ngei vet keng a cite khut lam un kici leng pen i vekpi-in lam lo ding i tak ciang kici dah ni mate. A heh ngei lo vive, a sinso ngei lo vive i tak ciang a lap kul peuhmah lo kha ding a i tak kici kul lo hi. Ahi zong tuni tak pen i thulu ding pen hehna le sinsona hi ngiat hi. Lunglut huai mate guai. Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Lai sung pan a hong ente zong, a bangci pualpual a le cia na heh le zong i thulu ding hehna hi pah hi. Sinsona hi. A heh thei vive hi hang. A hehsa kua teng biakinn pai nai vua le khut lam khong ci leng. A pai ngei teng ci leng bel om ngel ding ahi ve maw. Tuni tak bel kuamah om lo. Ahi hang hehsa biakinn kua teng pai ngei ci leng bel om pelmawh ding ahi ve. Lawp lua kisa in ah mate. Inn nuai khawng a grep te khawng tawh kitawng pah malam cih khawng mate. A den mah tak ciang a halleluiah ci to lian ding hi na. Ahi hang a i kampau khawng pen grep te khawng pen nasia tak a ko dikdek cih khawng om thei mate. Hi na. A heh ngei lo kuamah om khang, a sinso ngei lo kuamah om khang. Tu zan in ah tha la khawm ding a ut hi hang. Halleluiah. Late nambat 37 tang 8na. Late nambat 37 tang 8na hong sim ning ei. Tuni tak i thulu bel kei a ding hi kei, ka pa ma ding, ka pa ma nu a ding hi khawng na cih phial le zong na cici phot in. Tuni tak na i thulu ding bel ka vengte a ding hi ven, tuni tak kikhawm lopi amau zong kici thei mate. Phamawh lo, phamawh lo. Bangbang hi ta leh mataw. Late nambat 37 tang 8na. Hehna panin kikham inla, sinsona nusia in. Nangmah kilungso tawmsak ken. Tua in siat, sorry. Nangmah kilungso tawmsak ken. Tua in siatna bekah a hong paipih hi. I vekin khat vei simkhawm ni ei guai, a ngaih mahmah in khat, nih, thum. Hehna panin kikham inla, sinsona nusia in. Nangmah kihehtawmsak kei inla, tua in siatna bekah hong paipih hi. Amen pia ni ei guai, khat, nih, thum. Amen. Lai Siangtho in pen i zuih ding tampi hong gen mah bangah i zuih loh ding tampi tak zong hong gen hi. I genkhiat ding tampi tak hong gen mah bangah i cip, i kamcip nading zong tampi tak mah hong gen a, i piakkhiat ding tampi tak hong gen mah bangah i piak loh nading mun zong tampi tak hong gen hi. I Topa kammal pen kicing mahmah ahih manin ah, tu zan in ah lungdam nading hong gen den mah bangin ah, a siate deih lo a i pawlpih loh ding khawng zong mun tampi takah na om hi. Topa zahtakna pen thusia muhdahna hi a cih khawng zong na gen hi. Topa zahtak mahmah khat in thuman lo khat pawlpih phei luamluam ci bang om thei lo ahi ve. A zahtak pa in ah ama nuntakna uk ahih manin thuman lo thukimpih zo lo hi. Topa in tawisuang man lo, piciang man lo bangci ka mudah hi, ka deih kei hi ci ahi ve maw? Tua mah bangah tua Pasian a zahtakte in ah thuman lo pen mudah, pawlpih lo in ah tua teng pan ah kihemkhia thei. Tua ahih manin Pasian kammal pen a cingtak mahmah ahih man tu zan a i gen ding pen hehna sinsona hi mawk ahi ve. Heh vanglak tak ciang a mate. Lai Siangtho sungah hehna tampi tak om. Jesu nangawn in ah Jerusalem biakinnpi, Jerusalem ah gualzo taka hong lut in ah koi ah hong pai masa hiam cih leh biakinn hong en khiankhian dan hi tuak hi. Bangteng siansuah ding kul hiam cih teng muh tak ciang a paisuak in ah Bethany ah a it mahmah. Halleluiah. Tuni tak a Topa maipha zong tantan, thupiang lapiangte tungah a kinga lo, thupiang lapiangte sang Kha Siangtho lunggulhna tawh Topa maipha zong tantan nang dan in ah Mary-te Martha-te kiangah va tam in ah a zing tak ciangin ah Jerusalem va pai kik hi. Bang hong sem masa pen hiam cih leh biakinn a zan nitak a et khiankhian a hoih a sak loh teng khat khit khat lawnkhia ziahziah mate. Hehna. Jesu nangawn zong na heh a, hiang Jesu a hehna pen tawm muh mahmah hiang Lai Siangtho sungah. Tua khit tak ciangin ah, kumpite ahi zongin a kamsangte hehna tampi tak om kha ding. Tuzanin bel i hun tomno sun ken midangte hehna, Jesu hehna ahi zongin ah, thu-um masate hehna sangin ah, tuni tak mahmah a heh theih ei lungtang sunga khuahkhiat ding tuni-in kong sawm hi. Halleluiah. Thupi ka sa lua hi ken. Bang hang hiam cih leh i hehna in ah i picin ding tampi tak hong khaktanin, i thupha tampi tak hong lakkhiatsakin, i galpa Satan khuan pia den ahih manin, tuzanin Satan i ngian teng, Satan i tactic teng a susia dingin ah Pasian kammal hong dinpih ka hi. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ta hen. I theih loh kalin i hehna in ah Satan mun pia ci Lai Siangtho sungah. Kha Siangtho zong dahsak cih numang in ah hun a zat nin zong hong limgen mahmah in, a diakin ei Kha Siangtho, leitung thupiangte sangin tua Kha Siangtho lamlahna mah, tua Kha Siangtho hopihna mah a cite adingin ah nakpi takin ah thupi hi. I tel loh kal, i theih loh kalin i sunga Kha Siangtho na dahin, tua in ah i nuntakna hong keusakin, i sim Lai Siangthote adingin cimtak huai-in, phatna late cimtak huai-in, biakpiaknate cimtak huai-in, sermonte cimtak huai hong suaksak pen i theih loh kal, i tel loh kalin khat veivei i nuntakna hehna khawng a khuan i piakna hang hi gige hi. Hehna, sinsona. I Lai Siangtho simna sungah hehna panin kikham in ci. Halleluiah. Hehna pan kikham ding. Koici bangin kikham ding hehna pan? A heh thei lo kuamah om lo. A heh nading a kicih loh sungte a kilungduai ciat ahi ve. Ahi zong a heh nading om nak le a kilungtom ciat mah hi pah lian. A lungduai lua om tuan lo. Ama thuak zawh nam ahi khua a lungduai ve. Ama thuak zawh loh nam khat ci kha lecin tangtel sihtan a bang pah mihingte ki ahi ve maw, i vekpi inah. I thuak zawh mahmahna mun om, i thuak zawh vet lohna mun om lel ahi ve. Kei bang leitung a thadah om lo a ci ka hi ve. A uk a sepkhak nak le a thadah om lo. Ai a uk loh khat a sep le pen a leitual den na nuam ding, a lungtom ding hi pah lian ahi ve. Ai ang tuate zong maw a uk khat semsak kha lecin uh lungsim sau mahmah ding. Set ta le puah kik, dingtosak kik, mate. Zah piangin maidei ang koi khat, em khat a bawlbawl khat mu kai ve tua zong mate. A uk lote a dinga tua uai-a khau neuneu kong en tiuteu a va hih hih cihte khawng mate. Keite khawng bang le nong kai cia, taklam bang tawh khin khe phei cih dan mate. A nuai ke suk ding a khe tawh sui phei lai cih khawng zong kibehlap thei maw. Ai a lungduaite a dinga ama patient mate ama ukna munah damtaka hih. Nai bang paipai, zan sawt lam phawk lo. Sia Do Khupte khawng bang hileh, ei event sungah bang Sia Do Khup bang a gilo pawl kici ahi ve maw. I siate ina a mana a gei gensak ahi ve. Gilo ahi tak cianga min kihta a thu mang hi pah lian ahi ve. Ina a yanga lungduai mahmah na pen a man bang gena le hi teng pai a. Video ka edit tak cianga bang ci hiam cih leh, ka lawmnu an khat vei lui ne man lo ka hih tak cia khing. Zingsang lam hita. Sorry, zingsang lam an lui khat vei khing. Nitak an nek khut ta cia khat vei lui leuleu. Hong pai ta in an ne tan ci ta leh ne man lo khing hi leuleu mawk. Ka lawmnu bang heh kei ci ahi ve. Tua laitakin a lungduai mahmah nu pen lungtom zaw kha ding ahi ve, kei um hon maw. Ina a heh baih mahmah ai kia lungtom a kici pa pen ama uk khat a sep tak ciang lungduai lel mawk hi. Tua hi leh mi khempeuh kei lungduai mahmah i ngei, kei ka sinso ngei, kei kei heh ngei keng a ci ding kuamah kiom khol lo hi. Tua ahih maninah ka gen nop inah Satan pen mi khempeuh inah a khuan pia pahpah kha hiang a ci nuam hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuzanin hih Satan i ngian, Satan kawl ngian mang ci ding hi a, mate. I nuntakna i theih loh kala i dian zah ding diang mah ve ang aw, i phat zah ding phat mah ve ang aw, i piakkhiat zah ding piakhia mah ve ang aw. Ahi zonginah hong guksak theihna nam tampite lakah hehna. Bang hanga hih hong ging, hehna hong gen ka hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Efesa lian 4 neu 26, 27 in, na heh uh ciangin tua hehna hangin khial kha kei unla ci. Halleluiah. Kiheh thei lua ahihna, Topa in hong tel lua ahih manin, ahi zong tua hehna hang a i khelh loh nadingin i Lai Siangtho simna ah hehna pan kikham un ci. Halleluiah. Hehsuak lo mahmah hi ven ci. I hehsuak mah ve ei zong. Kua hehsuak lo lai zang ding. Hehsuak lua kisa, hacip liang, khuttum zial ahi zong, tua ciang khial nai lo hi, ute naute. Heh lua kisa, pau nuam lua. A yang pau nop ciang khial nai lopi. Kikham thei hi lo maw? Halleluiah. I hehna in bangzah metna hong pia leng guai. Satan a hi kei a i cih khak zenzen le zong, tua hi leh na hehna in bang phattuamna hong pia hiam? Lai Siangtho sungah ci le sa deihna i zuih leh a tawpna ah siatna tawh kizom a, Kha Siangtho deihna zui leng a tawpna ah nuntakna tawh kizom hi ci. Hehna zong Kha Siangtho in a heh dingin hong sawl ngei kholin ka om kei hi. Hehpihna late i sak tak ciang hehna Kha Siangtho hong guang ngei lo hi. Cingtak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai ci-in ah phatna late i sak tak ciang i theih loh kal-ah i sungah hehna dozawhna tha Topa'n hong guan ahi ve. Halleluiah. Dawnkik nopna khawng ahih kei leh heh a sepsuak paikhialhna hong paikhialsak thei ding i Lai Siangtho simna sungah hehna in bang ci ta, siatna bekah hong paipih ci ahi ve. Hoihna hong paipih peuhmah lo. Thupha sanna lam hong paipih lo. Mite pahtakna hong paipih lo. Pasian pahtakna zong paipih lo in ah bang hong paipih hiam cih leh siatna sung bek hong tunpih ci. Tua hi tak ciangah Lai Siangtho in ah tua siatna sungah hong tunpih thei tua hehna, i theih loh kal-ah i hehkhak pahpahna, siatna tan i tun ma-in ah a kikham thei dingin ah Lai Siangtho in hong deih hi. Halleluiah. Na heh uh ciangin tua hehna hangin khial kha kei unla, a tawntungin bang ci ta, heh paisuak kei un. Topa'n minthanna ngah ta hen. Mihing kibang vet lo in ah, kei bang bel heh hak, heh pakpak khol lo napi-in ka heh khit tak ciang dam hak lua. Kei a dingah ka gal lian mahmah hi mawk ahi ve tua pen. Kizo kik hak lua. Tuisuaksak kik hak lua. Tua pen midangte sum lo in ah kei sup cih taka sum ka hi ve. Ka lawmnu bang tawh kihehsak leng, tua khawng ka gen ciang khauh na sa lua un ah. No zong a kihehsak ngei lo dan ka ta. No le na nui vo. A kihehsak ngei lo teng na nui vo ci leng. Amah bang pen heh pahpah napi-in ah dam pahpah ciang ka heh suak cih taka suak ahi ve tua kei. Hehsak in ah a heh khit tak ciang heh dam ziau in, nui in ah lum le lah ihmu baih mahmah lai. Lukhap tungah lu nga suk le lum ihmu ta. Nak daldal a ciang a nak ka zak nangawn kei ka heh suak lai. Khat veivei thupha piak sangah ngimngim deihtak bengsuk mahmah ding ka hi e le ci. Khat veivei ka heh suak lo mahmah tak ciangah hih cia ka khawn leh na mumang a hiang hi taktak na hiang ci-in maw. Dawng nuam nai lo hi lai ve. Koih ziau tua ci-in dawng nuam nai dek lo. Hi na. A yang thupi ka sak mahmah pen heh paisuak lo ciah ong mawk e amah maw. Ong zaw. Sia Zempa pute in tentan hong piak tak ciah gen deuh zazel ni hang in ah. A hehsan lum ngei kei ong ci ahi ve amau nupa ten. I Topa in a tapate nupa Zomite a dingin, Pasian mite a dingin nasia takin hong zatsak lai ta hen. A sinsa tecite uh ken thupi sa lua. Aw, thupi taktak uh hi mate. Sia Pau Pu bang kei tua lai-ah a songpi ka hi ve. Ka heh luat mahmah tak ciang kei bang hileh pau thei nawn lo. Ina, kei bek khong a om leng ut mai. Ahih kei leh pusuak khia ding maw, ahih kei leh kei bek koih mai un ci ut ina. Hehsa pipi a phisian kik thei a mate. Heh lo a lup theih nadinga a pan masa khat bel om cihna hi ve maw. Sia Nun pan maw, Sia Pan pan tua bel amaute cing pangpang le a ciltak hong gen leng bel hong gen in cin mate. Amau zong a kikamtam hun om kha ngel ding ahih teh maw, khat vei nih vei a tam luai kei zong inah. A zong kua inah thu ngen khawm ni. Pai o, a hehsan lum kei ni. I neu tuai zakzak na hehna ni tumsak ken ci ahi ve maw. Ni tum suaksak lo ding. Heh bel kiheh thei mah. I sin zong so thei mah. Ka lawmnu bang a sin so tak ciang kei bang dena, dena a dang tiah kei ka ta lo zawk hanga, tua sin sona pen ta zawk ahi cianga, na pasal i sam viang, i tha khong lingsak liang lo ding na hi ve, ci thei ka hi ve. Amau a sin so vanglak lei tate khong tawh mate, khat veivei vitsa ngawng vat thei na. Ka cihnopna in ah a kiselpho hi lo mate, innkuan khat i tak cianga tua bangte nangawn ah zong bangzah takah i hehna, i sinsona a daisak kik theih ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. Dena masa gen hi hang. I hehna hong hih loh khak man ahi ve. Tuni Mangnon drum thak na lei sitset in a gal i det kai ve. Tul li val man bang hi cih khat ah Vungbonte cing pangin a ka deih mahmah uh, mite a ding bangmah hi kei zongun ko ka deih mahmah uh cin. Ken Vungboi thupi sa lua kai ve. Amah drum a uk hi kei lo khatin a lawmpa drum uk mahmah pen lungdam ko thei hi ve aw. Halleluiah. Topan hong hopih ta hen. Khedam kileisak kei zong a nuak lo din nupite thupha Topan pia hen. Nang nik ding kilei nai lo, na lawmpa pom bitual dia kilei le zong lungdam a ko zo veve din Topan thupha hong pia ta hen. Tua khong bek a zoi theih lo kal a i kha na dah thei ahi ve. Theih lo kal a na nuak biubeu thei, na heh vat thei khai cak cianga ama ding bekbek lei, ama na sem, ken zong sem ding, kia ding lei ding. Tua khua pai dia lauhuai mahmah hi ve mate. Pasalte khawng in ah ama ding khong lei ahih tak cianga numeite in zong amah na sem in ama ding bek lei ziau se, kei hong na sem ding, nau kha ding. Nupite bang tua khong pai thei. Ahi zongin ah tuni in ah nupa innkuan i khit nungsang tuni Nu Vungbon tua cin lungdam kona ka lungsim sukha peuhmah. Pawlpi mite khawng in ah no siate bekbek in tha khawng piapia ding sakha in ah tua dan keuhkeuh khawn kei bang lawng kha hi ve. Halleluiah. Bang hang lawng kha hiam cih leh, aw Topa nasepna pulpit tung bek hi lo, biakinn tung bek hi lo, i omna munmun ah Topa Kha Siangtho in hong ompih in ah, halleluiah, i gamtat i kampau zia ding, i lungdam koh zia ding nangawn in ah Kha Siangtho in lam hong lak hi ta zen ve cih Topa in hong telsak ahi ve. In a mangno pen a deih mahmah ahih tak ciang puan siang sitset tawh khuh in ah, kei bang na en cik phei lai ka hi ve mangno, na theih loh kal a maw. Sikan nei tak e. Kesak kha ka va et phei leh tun ngen pan ka hi ve. Kesak kha in ah a na ciat, a na ciat a thunna pen maw. Ka khoih leh kesak kha in ah mangno in pen hoih tak a khai sitset te cin tawm kik in ah ama khai dan lian a khai kik ka hi ve. A na ciatpi bel hi lo ahi maw. A siat le kei ngawh ken maw. Sikan nei sa lua ka hi ve, khuh sitset ahih tak cianga. Ka cihnopna a lungduai mahmah ahi phial zaw a it mahmah khat a na ciat pen lei ah kesuksak in siasak kha zenzen leng, sinso lua kisa zong kitom kha mai ding ahi ve. No i tawm mansa maw? Antang a thu ka nget Topa in hong piak mate. So lua kisa. Thungen ngen a ka ngah hi lo maw? Ahi zong mate, ina Doctor Mung in ah thungen lua ding kisa, antang ding kithawi in ah tate in buaisak ahih tak cianga, hei, no khong paikhia, kei thungen ding ing, ci a deih tak a talpan kiu kong kikalh a cih dan a mate. Ina amah zong a dang ah tua thungen ngen pen zong kua hi diam bel thei khang in ah, a dang na lungduai mahmah ahi zong a bel amah khami mahmah hi mawk ahih tak cianga, ka Pasian tawh kiho ding cih pen thupi hi ci a tua tah lungduai zo lo hi mawk ahi ve maw. Ina a om thei lua hi ahi guai tuate mate. Ina kibang lo ahi zong in ah tuni tak in ah Satan mun pia lo ding hi hang. Halleluiah. I galpa i theih loh kal in ah hong suksiatna hi. Na heh lian tak ciang na na zong hoih tak sem thei lo ding na hi ve. Mehkangte heh ta na hih tak cianga na meh al lua hiam khat, aina sathau kang lua hiam khat hong om pah lian ding. Hehna in ah koi teng hong tunpih hiam cih leh siatna pek hong tunpih den hi. Sia Khen in ah nupi papite tungah kong gen zelzel nop thu khat in, na heh leh hilh ken la, na hilh leh heh ken ci-in ama kiang zong ka cihna gen ka hi ve. Hih pen nem mahmah napi-in hamsa lua mahmah ci ka hi ve, siapa kiangah maw. I tate khawng na heh leh hilh nai ken na ci nuam ahi ta ve. Na hilh leh lah heh ken ci-in tom mahmah napi-in ah thuk cih taka thuk. Ei pen i sinso lua heh lua ta ahih tak cianga, i heh tak ciang beka thu kihilh thei pan. I lungdam mahmah laitak amaute tawh kikhawl a thuhilh kisiam lo kha. Ei mite paidan a tam cih Ka ngaihsut khelh khak leng maisak unla. I tate limlim maw? Koi ka tanu tawh vak khawm ning inah, a muh ngei lo khat ensak ning inah, tua tungtawn inah ka hilh theihte hilh ning cih lam kingaihsun ngei lo kha in, a khelh tak ciang thauh ding inah hilh ding cih bek kingaihsun kha hi. Topan mimal khat kim hopih ta hen. Nupi papite bek hi lo, khangnote zong hun khat tak ciang inah zi nei pasal nei ding vive hi hang. I tate tawh kithuah kawma thu hilh theih ken manpha sa hi. Siate inah tuni zong ka paina khat vuah gen kha kai vua Sia David tawh. Ni a taka sia loh dah kei bang hileh ka van gik luai ve. Mun khempeuh ah sia dan a om lenlan nen kei, coat puan silh den kei a, picnic pai dingin a taikhedap tawh pai, buan khawng sih ngam lo, ei siapa buan kha leng kici den kei pen kei ka van gik zaw e. Tualpi khua va pai dingin a min bawlung sui kei, ei taikhep tawh pai cingcing. Hei nin sak kei vo. Cet tua pen kei a dingah kei bang ka kizawh vet loh nai leuleu ve, kei a ding ka van gikpi. A mun a aite tua pen suakta va pai pen nuamtaka va pai leng tua kei suakta zaw. Inah tua nang khatah kei bang tuat ka angtang mahmah nai citciat ahi ve. Nungakte khong tangvalte khong tawh hiah kikhawl inah tua i kikholh sunga i sin theih ding i sin khak ken manpha sa hi ngei. Halleluiah. Heh ciang bek sin zo ciang beka thu a kilh thei hi zenzen lo a, lawmta banga kikholh khop diamdiamna sungah pawlpi mite hi ta lehang, i tu i tate a kipanin naupangte ta leh a kisin thei lua hi. Halleluiah. Tua mah banga a thupi penpen zaw inah cingtak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai a cin laisak mah bangin, Siama Zaza in phatna la hong sak mah bangin, denai gen mah bangin nang tawh a holim nuam hi leleng e. Halleluiah. Topa i dangtak ngiatna thupha ngah nop mana a piakhia, a phat a pahtawi a lam a diang hi masa lo a, Topa tawh kipawl nuam ngiat, Topa pen dangtak ngiat, ama ompihna lunggulh ngiat sungah Topan lesson hoih tampi tak hong sinsak hi lel hi. Halleluiah. Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Hih thusim pen ken thupi sa mahmah. Tua hi tak ciang Lai Siangtho zong na heh uh tak ciang, i heh tak ciang lesson a kisin pan ding kisa kha in, heh kul lo sa in, sinso kul lo sa in i Topa khephung pan i sin ding a dilpi om hi. Halleluiah. Topa hong telsiamsak ta hen. Topa phat a i khutte lam a, Pasian kammal i kam mahmah tawh pulak khia in, i pulak i sungah i nuntaksak tak ciangin ah tua in thu tampi tak hong hilh hi. Pasian kammal pen lang le lang a hiam namsau sa a hiam zaw hi. A nungta hi ci ngiat ahi ve. Halleluiah. I sungah tua thu in la hi a, la in thu hi ci. La khat veivei a sak kik hong la kikkik thei ve mate, sim nai lo. Ei le ei a kisa monmon hi hang e. Halleluiah. Topan hong zang siamsak ta hen. Topan hong zang siamsak ta hen. Khat veivei mihingte i galpa Satan pen ngian siam lo mahmah ahih manin, thu manpha mahmah i teng pan hong kiluilui taleh, an lim mahmah, waiter-te in hong thu taleh, pastor-te in hong thu phei taleh, ei a pan na lim lo thei hi. A hang pen i muh dan, i san dan khat, i paktat loh khawng khat in hong gen phei leh i nek dan nuam lo hamsa hi ve. Ahi hang phatna la khawng i sak tak ciang ei le ei kisermon theih ding thupi ka sa hi. Halleluiah. La in thu hi a, thu in la hi cih mah bangin Lai Siangtho teng mah kammal teng kilakhia, la kiphuak a, la i sa a, tua la teng mah sermon a gen phei kik hang a, tua i gengen teng mah la in kiphuak kik a, a nih a, a kikhat ahi zel a, a kilaihlaih hi lel ahih manin, tuni-in ei mahmah i kisermon theih ding biakpiakna thupina hong gen nuam lua ka hi hi. Phatna la i sak tak ciangin ah midangte a ding sa loin ei a dingin sa in ah, tua la thute i sungah hong nuntak tak ciang a nungta ahih manin aman nuntakna piangsak hi. Halleluiah. Nungta ahih manin lungduai lote lungduaisak thei hi. Halleluiah. Nungta ahih man sinsonate daisak thei hi. Tua kammal in i sungah mun hong lak ding nakpitakin thupi mahmah hi. Hih lai mun pan Pasian kammal a kigen ciang bekin a la thei hi loin, ei mahmah in devotion zingsangin la in i sim tak ciang, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei, na hihna khempeuh amah phawk in, tua hi leh lampi man hong lak ding hi. Nang mahmah pil kingaihsun tawm kei in, nang mahmah pil kingaihsun tawm kei in, nang mahmah pil kingaihsun tawm kei in. I Lai Siangtho lot ngahsate Sa kikkik, ci kikkik, ci kikkik, i sungah mun a lak matan. I heh tak ciangin ah zong khan khat sung mah kikhah bilh. Topa kiang pan hopihna, Topa kiang pana i zak kik mateng pusuak kik lo. I pusuah kik tak ciang maitaisa Topan pusuaksak ding hi lel ahi ve. Halleluiah. Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Khristiante kinak heh lo thei zen hi guai. Pastorte kinak heh lo zen thei hi. Heh lo zen thei hi leh Satan mun kipia thei cihna hi lo hiam? I kha dahsak thei cihna hi lo hiam? Tua hangin na kha mei mitsak ken, Kha Siangtho dahsak kei un ci-in ah na gen hi. Satan mun na pia kei un ci-in ah na gen hi. Efesa lian 4 neu 26, 27 in, i heh tak ciang dawimangpa hun a kipia ahih lam i phawk nadingin Lai Siangtho in 27 ah bang na ci hiam cih leh, dawimangpa in hong suksiat theih nading hun omsak kei un ci. A tungah na heh uh ciangin tua hehna hangin khial kha kei unla, a tawntungin heh paisuak kei un ci. I heh sungteng pen guai, ka heh sungteng pen Satan mun a pia ka hi hi, ci tawh a kibang lian ahi ta ve. Tunin lungdamsa in inn lamah zuan dingin Topan thupha hong pia ta hen. Sermon sawt lua na cih a kipan Satan mun a pia lian na hi a, worship sawt lua na cih a kipan Satan mun a pia lian na hih lam Topan hong telsak ta hen. Tuni na hangsan takin hong gen ngam hi. Na heh limlim nak leh Kha Siangtho ahi lo hi. Siatna bekah hong tunpih ci hi tua in ah. Ute naute, worship khawng zong ei a ding bekin i tuat tak ciang nuam den lopi. Ei hul ciang zong mi khempeuh hul den na hi sam lopi. Halleluiah. En tha i ngah ciang mi khempeuh tha ngah den na hi sam lopi. Halleluiah. Tua in mihing hihna hong kilangsak hi lo maw leh? A heh thei a thanem thei hihna hong kilangsak ahi ve leh. Tua hi leh kei dan mi khempeuh in khansa lo cih i tel ding thupi ahi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Sermon khawng zong en tha ngah kei ta cianga khat veivei ei dan a mi khempeuh kisa thei kha hi. Pasian kammal en i lunggulh lo zan mi khempeuh a lunggulh lo ding kisa thei a, i upmawh lo pipi, a lam ngei lo, a diang ngei lo pipite khawngin a nawlkiu khat khawng panin ah nasia takin sermon khawng ngaih hithiatsak thei uh hi. Topan mimal khat kimteng hopih ta hen. I vekpi a dinga tuni-in a lot om lo a kigen hi hang. Bang hang hiam cih leh i khantoh kim ding deih hi hang. Halleluiah. Satan mun i piak ding deih lo hi hang. Tuni-in ah Timote masa lian 4 a neu 5na sungah, ahi zong nang na hih leh thu khempeuh ah na lungsim ki-uk in, na lungsim ki-uk inla haksatna thuak in ci. Halleluiah. Lungsim ki-uk. No bangci na tu na ngaihsun uh tam? Ken ei Zomite kitangsam penpen ding kei a kipan ka lamet penpen ah lungsim, mai, i lungsim i uk zawh loh, i lungsim i thunun zawh theih nading sermon tampi tak kisam hi hang. Sermon ka cih tak ciang hih teng bek pana kigen hi lo ahi maw? Dena kong cih, i lungsim ki-uk zawh nadingin Paunak Lai Siangtho na simsimte, midangte a ding a sim hi lo a, ei lungsim i thunun zawh nadingin, hehna, dena i Lai Siangtho sim i kikham zawh nadingin, heh theih lo dingin Topan a sisan tawh hong lei lo. Sisan tawh hong kilei khit tak ciang heh thei lai veve. Ahi zong kikham zo dingin Topan hong lamen hi. Halleluiah. Kham zo ding hi ngiat. Mitsi teitai mah, hacip liang mah a kikham zo dingah Topan hong deih hi. A gah hunin i gahna hi. Halleluiah. Gun gei a kisuan singkung, a teh a vul ngei lo, tui ngah den ahih manin a hun tak ciang gah thei hi. Heh loh nading a kigen loh laitak nuih pen baih mahmah in, heh pelmawh nading a kigen laitak a heh loh theihna pen i Topa thu sungah om hi. Halleluiah. Khatvei khut bengin kipsak ziazia ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Heh lohna munah mi khempeuh a lungduai hi lel ve aw. Ahi zongin heh theihna munah i heh loh theihna pen i up mahmah Pasian kammal sungah om hi. Hehna panin ah kikham theihna i Topa sungah om hi. Halleluiah. I lungsim i thunun zawh nadingin Paul in Timote kiangah, mite a ut dandanin na om ta ve. Hun nunung ding a gen kawmkawmna hi. Amau ci le sa deihna a ut ut in gen, a ut ut in zui, a ut ut dan Lai Siangtho kai, a ut ut danin thu hilh, a ut le vun kiat, vun kiat lote cin kai kikkik. Pasian thuman pen thuman lo tawh laih kikkik sawm ta leh, nang na hih leh na lungsim na ki-uk in ci ahi ve. Halleluiah. Lungsim ki-uk thei cih pen picin mahmahna hi. I lungsim i thunun zawh nading Topa in lungsim thunun zo dingin thupha hong pia ta hen. Paunak Lai Siangtho zong khuapi khat uk zawhna sangin bang ci ei ta, eima pumpi ki-uk zawhna hoih zaw hi ci. I pumpi i uk zawh nading i lungsim uk theih masak kul hi. Na lungsim ngaihsutna pen na nuntakna nak ahih manin na neihsa khempeuh lakah bangci a manpha pen bangin hoihtakin na kep ding ci ahi ve. Halleluiah. Ut bangbang ngaihsun ding, ut bangbang khuan pia ziauziau ding, hehna sinsonate, heh theih nading khasiatnate, khasiat theihnate pia pahpah ding ci lo in ah hoihtaka kem ding. Hoihtak i kepte pen na kisusak kha lo ahi ve. Ahi na leh bangmah kisusak kha lo, hoihtakin kikem sinsen hi. Hoihtaka i kep ding Lai Siangtho in hong gen pen i lungsim hi, i ngaihsutna hi. En bel i cin khawng hoihtak kem zaw, nuaite bang ahi na. I sam khawng, i tiphiang khit phet bang pen bel lum ngam lo dedek liang mate. Ko pasalte zong sam bawl khin, sam thawng, cycle lukhu khu ngam lo. Lukhu lo tatai. Lukhu khuk ding a om mana cycle deih lo bang mi tampi tak om ding lamen ka hi ve. Bang hiam cih leh tun pen thawng hun hi pian mate. Ut dandan. Cihnopna in ah, mataw, i lungsim i thunun zawh ding nakpi tak thupitna gen nuam hi hang. Hoihtak i kepna in hong thununsak zo ding ahi ve. Tate i kep tak ciang zawng nau kem banga i cih mate. Amau le amau kikepsak phei pen na kitukte na tuk a ut banga na om ahi ve. A yang a tuk khit tak ciang, mu khua liam khit tak cianga sikhan i paipih pen emergency bek hi in ah a kem hi nawn lo ahi ve maw. A kep pen a muk khawng a si luan loh nadingah i kep mate. Ke thei ding ahi teh ciah zatui khempeuh pen a bung tungah hihte khawng kia siset ding ahi ve. Naupangte bat lohna koih un ci kiat tangtang ahi ve maw. Naupangte bat theih lohna koih un ci kiat. Naupang kep dan hong hilh ahi ve. Ai a nek khak zenzen le manlang takin siavuante kiang na puak un ciam ahi ve maw. Tua lungtang thunun i cih pen i heh khit tak cianga kikham pan sang zong a sen sang zaw a gen hi hang. Halleluiah. Heh theih nading, sinso theih nading munte ah i lungsim i thunun theih ding thupi hi. Kiheh tawmsak thei ve ei. Aina, heh khinin ei le bang kihanthawn leng heh lua kisa ka lai sai. Pasalte bang pen i kial i ki i pama teng i hat dan pen bel kongkhak khong kitum vang thei. Aina, i tutphah khong kisui mang thei. I hatna i piah tua pen ei le ei kisosak tawm a cih pen tua hi ve. I heh cila bel tua dan suak pah sam lo. Ahi hanga heh mahmah tang ci khit tak cia pau beh ta. Mate i kam cip zo lo tai tak cianga, innsung khawnga kikawi leh kei tai tak cianga i ngei khawnga te vik ding lem lua mate. Tua kiheh tawmsak cihna pen tua hi. Inah, tunin a diakin an sai a semte, sipuai semte bang pen guai thum lo mi napin amau maitai zo den hi ve aw. A hang pen lawhcinna lampi mawk hi ven. Gualzawhna lampi mawk hi ven. A saivoi lut cil phet pen maitai siusiau pah lian. Maitai khat pen bel hong maitai si ciacia heh thei om lo ahi ve mate. Maitai nuam kei taleng mai nui phul. Zani ko thungen dinga hua i pawlpite nong sam inah, Boihboihte unau mate, Nu Kimte, Sia Dang Tan hun zang inah ka thangah mahmah pen, no innkuan a maitaite ngiat hi tuah ci-inah, ken zong phawk sansan a sermon sungsuah en en e maw. En en, a unau buai en en e. Ka laisaite a maitai taktak hi tak mah ve dena tun cila kipan ka khuak na tung pan e, na ngaihsun pah lo. A inntek a hi le laihte ci a maitai tak dawn ni ci a en a pongman na na tuat e maw. Na hi lo, na hi lo. Amau unau teng pen bel nuinui mai e maw. A paunak uh le nui inah hong suaktasak mahmah hi ve. A nuinui khat kiangah nang nuinui cia heh theih om lo mate. Hehna i a langkhat pen nuihna i pah lian mawk e. Aina, hehna in siatna lamah tunpih a le bel nuihna in bangci pah ding? Hoihna lam tunpih den cihna i pah hi ve. Halleluiah. Kinuisan ni ei guai. A nuinui zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Gen zel ing in ah, tentan ka kahna khat, Info World Company hi in ah, company pi maw. Laibu a zuak zihziahte hi in ah, gam 17 bangah a company om in ah, kal khat sung join ngei ka hi ve. Zingsang sim a manager ten tentan hong pia. Laibu zuak ding Oxford Dictionary khawng, Ripley Believe It or Not cihte khawng mate. Laibu hoih tuamtuam a kiprint khia zuak ding a, tua zuak ngiat ding a company hi mawk ahih tak ciang a. Tua zingsang nai 9 sim company a kituah khawm in ah. Tua lai mun a manager ten tentan hong pia, kei bang la hong sasak zel. Phatna la sa pah lian. A khuan a zi hoih e ci. In ah, phatna la, Mang la, chorus i theih sunsunte awng pah bebe. Amau nuam thei mahmah, khut beng ziahziah. Pasian min a phat hi lo. Den tak ciang a mihing 300 tawh kimu ding. A sikan, company sikan. Mihing 300 peuhmah tungah na laibu zuak pen cawng ia limlim ni, hong lei maw lei lo, thupi lo, hong lei leh nang a met. Hong lei kei leh zong mi 300 peuhmah tungah tua laibu lak ding. Nui ngiat ding. Na pang kibet leh zong nui ding, thank you ci ding. A sikan hi lian. Tua ahih tak ciang tua cih zawh nading a kithawi khol. La deih taksa, a dang teng tha pia khut beng. I awdawt khawng pen bel to, kha sung khawng i awdawt khawng pen a man luat in ah kei bang confirm mahmah ka hi ve. Kha Siangtho a thei vet lo ten zong, sun thapai a vakna munah a pang a kibet leh zong, thank you, a khuan a zi a songsong hi ci cin paisan ding ci ahi ve. Laibu kiman mahmah hong kipia ding hi in ah lungdam thei lo hei hai. Phamawh kei leh, thank you, ci a ciahsan ding ci dan ahi ve. Amau sikan a maw. Laibu pen discount 80% bang discount a kipia ahih tak ciang a. Hih zah taka discount kipia, laibu saisang kiman zong kipia, lungdam thei lo ci ding in ah, maitai taka thank you ci ding in ah ciahsan ding. Hi lian mawk ahi ve sikan pen. Ai a tua hih zawh nading a zingsang nai 9 sa nak leh devotion a ni lak ziahziah dan, hei sana pangte a lak dan a awng pah ziahziah zum khan ah. Deih taka thaneih za ngawngsak uh. Tua ut khit lian tak ciang a thu ngen cih pha lo. Pai vua leh pai ding ci. Ei laibu ding tektawi. Necktie bulh lo peuhmah om thei lo. Necktie na bulh kei leh pang bek thuak ding, min damiang sa ding. Hi lian ahih ciang inn khempeuh ah doorbell khempeuh mel theih om lo. A vek siset a mek to pah ziahziah. Kondu khat a lut, kondu sung a lut, kongkha khempeuh. Tingdong hi mang lian. Hong pai khempeuh kei ka min Peter hi in ah, kei pen Info World Company panin maw. In ah, hih laibute maw, tua dan ahi ve ci a. Amau sim theih lian ding a lehpiak lian. Lai Siangtho bang ahih leh mate. Hih cin mawk piak lo, ama sim theih lian ding a. Johan a lian 3 a neu 19 sim theih lian ding a phensa koih hih cih phei lian. Tua khit tak ciang a, a nung lam a mate. Efesa lian 2 a neu 8na le 9na khawng bang ahih leh phensak theih lian ding a lot ngah. Thum vei val phen lo ding kisin kholsak. Thum vei lian phen tak ciang a ngah lian ding a. Tua en sin ve na deih hiam cih cawng ia. Nupite bang ihmu tam ta buang in ah, doorbell khempeuh mek to mate. Na pang kibet leh zong thank you ci in. Hih company ah kum khat na sep zawh leh nang pen bangbang na sem zong mi lawhcing khat hi ding hi teh ci mawk ahi ve. Mi lawhcing hi ding ci. Ei bel letsong piapiate nangawn kimaitai zo lo zen hi vaw. Bang hi lel ka hi uh hiam i cih khawng tak ciang i khitui a luanluan lo a phamawh hi mawk. Ahi zong Topa hoih hi. Halleluiah. Topa hoih veve hi. Halleluiah. A hehpihna kicing veve hi. A hehpihna sungah Topan tuate hong lak zel. Tua ciang hong sinsin sa ciang picing nai lo i hih man ahi ve leh. I picin tak ciang lungdam thei ding hang a. Halleluiah. Tuni in ah hong gen nuam ing. Lungdam ding khawng a na upmawh mahmah hong lungdam lo khawng om lai ding ahi ve. Nang deihsak mahmah thu khawng hilh ahih kei leh van khawng pia lahpi khawng na lungdam na tang zong thei lo hia leh ci. Tua khawngin zong hong hehsak thei ahi ve. Hong sinsosak thei ahi ve. Mi muhna heh lo na hi zenzen hang a tuan na kha dahsak thei ahih lam mangngilh kei ta in. Halleluiah. Biakinn khawng a maitai siusiau nui kei pong a i sungah hehna om thei veve hi. Tua in a i kha dahsak hi. Tua in a Satan mun pia ahih manin i nuntakna sungah i theih loh kalin tuate khawng in ah mate i nuntakna hong leh kaihkaih thei hi. Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning. Ahi zong eite ka tawp nadingin eite pen a zo ngiat dingte hi hang. Halleluiah. A zo ding ci Topan. Hehna sinsona i cihte leitunga hi in ah Kha Siangtho a hi lo hi. Nang le kei pen Kha Siangtho neite man Kha Siangtho i aw a ngai dingte hi hang. Halleluiah. tua ka pau ding, tua ka heh ding, tua ka sep ding pen Kha Siangtho deih mah na, khat veivei lungngai man lo ih manin, i lungsim thunun man lo ih manin a kihkha bek hi a. Ahi zong picin semsemna lam i tut ding leh i lungsim i thunun kul a, i uk kul hi. Timote kiangah Paul in ah nang bangbang mite om zongin nang na hih leh na khempeuh ah ci, na pawlkhat bek ah ci lo, nang uk namte bek, nang patient namte bek ah ci lo, na khempeuh ah na lungsim na ki-uk in. Halleluiah. Na thuak in ci ahi ve. Lungsim ki-ukna thuak loh phamawh. Heh lo mahmah hi veng cih pen i thuakna ahi ve. A heh pipi a na paukhiat kik loh pen, na thuk kik loh pen na thuakna ahi ve. Kei bang hamsa ka sak tuate pawl hi zaw ahi ve. A dangdang sang hamsa ka sak mahmah. Kisimmawhna cih khawng kei bang thuak zo mahmah zaw ing. A yangah i sungah khat veivei tua heh theihna kei dan na neih leh mate, tua pen thuak hak ahi ve. Ahi zongin a heh mahmah na picin ah na kikham theihna, tua pen Topan a deih mahmahna khat hi ei guai. Maw, a deih mahmahna khat. Heh cih tak ciangin a mi khempeuh tungah heh kei, mudah kei ci lo hi. Deihsak lua mahmah na hih manin, na deihsakna zahzah nang tungah hehna hong lut thei lua hi. Nang it mahmah itna na lui zah khempeuh ding lui na picin hong telsiam vet lo ahih tak ciang a tawpna hehna khawngin itna khawng hong luahsuk thei. A hang bang, i lungsim in na thunun zo lo. A tawp dong thunun zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Eite a zo dingin Topan deih hi. Tua i thunun zawh nadingin ah Nehemiah a lian 8 a neu 10na sungah Topa hong piak lungdamna in note hong thahatsak ding ci. Halleluiah. I thahatna pen mite muh theih hat vanvanna na hi lo zaw a, khuapi khat ukzawhna pen i thahatna hi lo zaw a, pawlpi khat ukzawhna thahatna hi lo zaw a, company khat thunun ukzawhna pen i thahatna hi lo zaw a, eima lungsim, eima pumpi kithunun zawhna pen thahatna taktak hi zaw hi. Halleluiah. Khuapi khat i ukzawhna sang, nangma lungsim na ki-ukzawhna, na pumpi na kithunun zawhna pen Topan thupi sa zaw hi. Tua pen mi lawhcingte, mi daupai dingte i thu zong hi mawk ahi ve. Mahsante khawngin lai khah zel ahi ve maw? Ken lai pawlkhat en zel ka hi ve, vanzuakte. A lungsim a thunun zawh dan pen bel ko cih taka kiko setset a nuai-ah Kawlte bang dawng vet lo, maitai taka amau sep ding teng sem ziau. Ei thu-um mite in biakpiakna i lui khawng tak ciang, ko pastor ten gen ding teng gen tak ciang, hih lai munah worship ten amah hih zah worship khawng tak ciang, a thuak zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Business semte nangawn a lawhcin theihna, daupai theih nadingun amau sep ding teng sem lel. YouTube channel neite, TikTok te, nang cih khawng tawh amah buai ding hi dek lo. Amau cih khat pai mawk ahi ve. A zong tuni Sia David tawh na gen ung in a mate. A hoih lo lua liangte pawl bel mate. Topan deih maw deih lo cih i ap ngam kei a leh hih lo ding. Nungai gen mate. Topa tuni in ah ken ka channel khah ta ding, TikTok ah kei lam ta ding ka hih manin. Mate, tua khit tak ciang na lam ngam ahih leh hi in. Halleluiah. Kilawm lo na sak leh hi lo pah lian ding. Topan thupha hong pia ta hen. Kei lam ding hi ta in ah ci a, puan tungsilh khawng suah a mate. A sexy theithei khawng a om khawng ahih leh bel ap ngam lo mai ding hi ve thungetna. Taw khawng pik seuhseuh ding ahih leh, Topa ka topic dan hilh in cih bang om thei lo ding ahi ve. Tua ahih leh bangci pah lian. Na hih leh na kha dah ding hi pah hi ve. Topa hi lo hi ven. Topan telsiamsak ta hen. Topa hih pen ka innkuan nuntak nek zonna ahih manin, min bangbang hong ci ta leh, nangma deihna a om nak leh mi hehna khawng nuihsan zosak in. Halleluiah. Bang hang? Ken hih pan sum ngah ding, cimawh meigong takah daipamte huh ziahziah ding, kei thupha nong piakna nakin ken ciamteh ing. Ka channel thupha hong piaksak in. Hiah sangpite, kuate pawlah channel nei hiah, Mangtawngte khawng, amau Kawlte khawng, Kawlte a ding amau celebrity bang a suak didek ta hi ve. Ko bang channel hanga pen an pal khawng ngah khin kai ve ua sia tengin. Halleluiah. Teci a pang ngiat hi ve. Guitar pen ken gen inah a siam lua kul lo hi te. Note khawng kul peuhmah lo. Channel i cih khawng pen mi tam theithei te et di deih tak cianga D key khawng hi ziau. Hi mawk ahi ve. A key pen i cin kimek hi ci hileh pen A key thei lo mi tam zaw tham. Ahi hanga a note khawng tawh pai tak ciang a note sin nuam taktak pen mi tawm lua ta, tun tak ciang a phone tawk nuam zaw, guitar tum sang maw, pawlkhatten. Tua tak ciang lasak pak theih nading cih khawng mi a siam nuam tam ahi ve. Tua tak cianga a sangpi le hiah a Mangtawngte bang amau business mawk ahi ve. Topan thupha piak nak leh a utten, tua Mangtawng na chok man kei, na ki man kei cih leh zong, man lo maw cin lungduai taka a man nadingin lungdam mahmah in nong huh a cih suk kiauna pen comment kibehlap ding hi lai cianga, halleluiah. Reaction kibehlap ding ahih tak cianga hoih semsem hi mawk hi. Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua khempeuh koi pan pai ding hiam cih leh hehna kikhamna pan pai ding ahi ve le. Maitai zawhna pan pai ding ahi ve le. Halleluiah. Hihte pen Pasian nasemte a ding bek hi zenzen lo hi. I sepna, Topa deihna mat khat ka sep pen Topan Paunak Lai Siangtho sungah na sep pen a hang thei in ci. Na sepna a hang tel peuh lecin na lawhcing ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Hih ka sep pen bang dinga ken sem, tua na tel nak leh hua khawng pan a utten paupau ding phamawh lo. En i sepsem ding, i hih bangin pai ding, tua in a zong thuaksak zo ding hi. Halleluiah. Phatphat diangdiang, lamlam diangdiang, na lamna a hang na tel leh bang hang nang mi tawh buai zenzen? Na dianna a hang na tel leh bang hanga midangte na bildawh manman nang? Midangte na bildawhdawh na ciah Kha Siangtho a dinga huau nadinga hun om lo ahi ve. Satan hun piapia na ciah Kha Siangtho in hun ngah lo. I Lai Siangtho simna sungah Satan hun na pia kei un a ci ve leh. Tua ahih tak cianga i hunte pammaih lua hi. A hehheh ding na ma, nang pammaih luate na kici vo, na kiangate na en unla. Halleluiah. Hehna hun a zang ding na pammaih luate na kici vo guai. Bang hiam cih leh a lawhcing dingte hi ve hang. Amen. Tua pen kei zong ka thangah mahmah sermon nam hi maw. Lettui a na zang pah vo. Ina company a ka na sinkhak pen sermon kong suah suksak hi maw. Ko company a semte thu zong ngen ngei loten bang hanga hih zahta a upna uh sang hiam ka na ci a, thupi ka na sa mahmah hi. Tua ahih manin a tuni in ah khat veivei Sia Lian Bawite khawng zong kaisuk thei ahi ve. Thungetna zong kai kha zel thei ka hi ve. A hiang ken ngaihsun kikkik zel e. I kithuah den het lo ding ei teng. Kithuah den het lo ding i vekpi in. Mun khat a omkhawm den het lo ding. Topan kei zanga hong sinsin zong hi kha ding hi e. Sia Lian Bawi in ah hun extra la ding ahih teh ci a, na heh loh a na kithunun zawhna zong tuni a practical mahmah hong hi pah lian ahi ve. Topan thupha hong pia ta hen. A hai ciakciak hi sam lo ei te maw. Mi gensia ciakciak hi sam lo ei te maw. Na zat pah lian ding, i zat pah lian dingte pawlkhat veivei haksa hi ei. A heh khempeuh kan ding hi leng concordance a dim a hau mai ve. Lai Siangtho Piancil pan a heh teng cih khawng a kansuk ding hi leng, Abrahamte, ahi zong mate Lot, tampi tak omsuk ding. A tuate heh pen ei a dingah kizang thei pah lo in ah, tuni a i zat thei pah ding hi ve, thupi ka sak ken. Halleluiah. Tua a dang tampi tak i thei kei zongah tuni a i zat pah thei ding. Den mahmah tak ciang na ciah tak ciang zong, ko cycle zangte bang cycle tawh kihong thei lo. A nunga kong manmawh mahmah hun cing ding hi ta. Mate, guahzu cycle tawh kipai thei lo, Grab sam tung thei mahmah lo. I kitun sunsun tak ciang ang maitai vet lo lai, ei maitai loh zawk ding pen hong taisan val phei, nungdelh kei. Topa thupha tawh ka inn nuai vua, huaipi in ah kawlukhu tawh hong delh kei in mate, ko kawlukhu nangawn tawi man lo. Dena kong pai vua. Aw, Topa in a tangtang khat ngomsak tak ei mate. Ina, ci ina. Kei nangawn hehsa. Hehna le sinsona gen nuam lua kisa, hehsa, sinsosa diktak ang tung hi ta zen kai ve. Topa in hong sinsak pah ciatciat hi. I sin pah ding, den mah tak ciang sin ding hi lai ve. A zo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Zo o maw. Zo o maw na kici vo guai. Kei bel biakinn kong tun matan zo khin kai ve. Zo lai ding. Halleluiah. Kei hong thasak bang ci, Khazih piak thahatna hangin hihte khempeuh nawkzawhna tha ka nei hi. Halleluiah. Tua na nawkzawhna in hong picingsak mahmah ding ahi ve. Zingtak ciang na manager-te tawh na kimuh ciang na nasepna na zang pah inla, hong kitai phial le zong na maitai in. Halleluiah. Thuhoih tawh hong kizom ding hi. Hong kilangpan le zong na maitai in, thuhoih tawh hong kizom ding hi. Hong kilangbawl le zong maitai in, thuhoih tawh hong kizom ding hi. Hong kipampaih le zong maitai in, thuhoih tawh hong kizom ding hi. Hong samsiate samsia kik loin thupha tawh thuk inla, hong bawlsiate a ding thu ngetsak in. Na galte a gilkial le an pia in, a dang a tak le tui suah in. Gitlohna pen gitlohna tawh thuk kik kei in. Siatna pen siatna tawh thuk kik loin thuhoih le thupha tawh bang ci, a zote na hi ta un ci. Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto ni ei, guai worship teng pai lai mai vo, hehpihna tawh.